Je vais vous lire des textes sous le titre global, général de Le loup au museau d'argent. Le loup au museau d'argent. L'univers craque, gonflé de corps en déroute, qui racontent des histoires incompréhensibles, qui souhaitent encore faire sécession. La force est un concentré de haine que la fragilité et l'incertitude attisent. La guerre, la dernière guerre, dernier divertissement d'un loup au museau d'argent qui regarde mourir les maladroits zombies de Stalingrad. Le spectacle est si mauvais pourtant. Faut-il que les dieux humains s'ennuient pour s'attaquer au dernier rempart qui les protégeait de la vraie sauvagerie? Ils ont fait du monde un champ de destruction et l'épuisement leur seul horizon. Le quotidien y côtoie l'indigne. Le loup au museau d'argent. La communauté de la Roche, attroupement défoncé, s'égrène aux bouches du métro, au point chaud. Rejet hirsute et nuque rasée. Ainsi se poursuit notre domestication. Les corps allongés dans la rue disent simplement notre renoncement à vivre libre. Pour un peu de paille, nous laissons les vrais criminels écrire l'histoire de leurs atrocités, écrire notre histoire. Des cris d'enfants sans retenue qu'ils auraient voulu avoir été, à la saison de la vie où presque tout se joue. Une oiselle sautille, suspendue au cou d'une épave adorée, d'un pantalon clouté, cartonné tant il pue. Elle veut l'entraîner plus loin, il se cabre, elle insiste, volatile dans les aigus. Il est vain de rallier les plus forts désormais. Nous voici tous devenus inutiles. Nous sommes le fourbi de l'humanité. Le crack les tient. La rue est un continent sans fin. D'un trottoir à l'autre, je traverse la mer. Chose muette et soumise, notre soumission est aveugle et indigne. Adultes attachés au piquet du jardin d'enfants, nous hochons la tête comme un chien sur la plage arrière d'une automobile. Et le loup au museau d'argent nous regarde pour passer le temps. Je change de pays, je change même de corps. Les mots qui se disent forment une langue inconnue qui se crache, humide, molle, ralentie, en inventant sa course, et sans saisir le sens des syllabes qui se percutent et propulsent les bras dans le vide détachés de leur ceinture scapulaire, balance le haut du corps, un clown culbuto pour enfants ivres. Lâche également la langue folle qui s'enraye et glisse sur les gencives. Les dents ont toutes été cassées. Si nos corps de riches, nos corps qui sentent propres, semblent intacts, les raies brisées de nos pupilles sont tombées de leur logement et ne relient plus nos regards. Aplatis, collés aux écrans d'un monde qui refoule les corps. Un phénomène curieux s'est produit en amont de nos globes oculaires, qui nous a soustraits à la réalité, comme une tache sur notre cerveau aveugle. Car l'insupportable est parvenu à nos pieds, tandis que nous avancions en glissant, négligemment. Voir donne la nausée. Voir nous donne envie de se crever les yeux. Nos pieds évitent les flaques d'eau et nos regards les reflets. Des images se collent à nos semelles comme des chewing-gums. C'est ainsi que l'on ramène chez soi des figures de prospectus, cheval de Troie d'un monde malade.
À la rotonde, les humains se tiennent à l'inverse, humains à l'envers, qui tentent de s'arracher à leurs bourreaux respectifs. Partition d'un millier d'accidents simultanés, hurlements, hurlements, hurlements de corps qui s'ignorent, qui se cachent pour dormir ou tombent en oubli d'eux-mêmes. Des histoires de corps qui s'aiment sur le trottoir, avec autant de force ou de cynisme que les corps alanguis sur des matelas de plumes soyeuses. Car le bonheur est arbitraire et tombe au hasard sur les humains. Sur les marches à la nuit, des rangées de formes vivantes, comme alignées sur un tapis roulant, attendant d'être transférées plus loin, ailleurs, comme un paquet de linge sale. Une chaîne de corps solitaires unis par le lien du rien, dessinant un abaque sur lequel coulissent les membres d'une famille sans, jusqu'à ce qu'un sac s'effondre. Les billes roulent et se dispersent et reviennent au boulier, leur perchoir. Tentent de mettre d'aplomb pour la 100e fois celui qui aujourd'hui ne tient pas. Des uniformes à court, chassant les ombres qui basculent dans le caniveau, comme un jus sombre. Des hommes effrayants le relèvent, il ne veut pas. La loi dit qu'il doit être secouru. Depuis ces ténèbres, il divague, il se voit cracher. Le désespoir qui est en lui, cracher l'horreur d'une vie qui ne compte pas. La loi dit qu'il doit ravaler son vomi, mais il n'ose pas. À son premier public, à sa première assistance, il n'ose pas dire qu'il emmerde les droits de l'homme, qu'il ne connaît pas de loi que celle de la transparence, qui n'est pas la loi commune, la loi universelle que protège l'uniforme. Saison cardinale. Rêveuse, je me sauve. Vole et glisse vers ton corps, mon repère. À l'est, l'or jaune du printemps, encore humide, bientôt recouvert, au commencement de la route qui file, mouillée. Parmi les êtres silencieux qui coulissent derrière le visible, porte impassible, une vieille derrière sa fenêtre. Au sud rougeoyant, je te suis, enfantant ici et là sur la mousse, sans me rappeler toujours qui est le père. Les petits roulent avec des éclats de rire. Je remonte dans la lumière de l'ouest jusqu'à l'automne, le temps de la récolte. Grenier et cave gonflée. Pour la 4e saison, je regarde en ta direction jusqu'au sol éraflé des régions du nord, quand les nuages mugissants désespèrent à prendre corps. Poudreuse calligraphie, figeant sur son souffle, la course du son soudain dispersé pour renaître au caprice des turbulences. Lorsque les pierres se réveillent, la cive est ronde, mes pieds sont tachés de noir par des constellations de milliers de baies qui bordent les quelques routes. Ces fruits sont-ils vraiment tous sans danger? Lequel d'entre vous a déjà dansé nu, chair menacée, corps vulnérable, faillible sur le sol qui le porte et se moque de lui, parce que si délicat sur le gravillon, lumière fraîche et crue, la peau frottée au vent. Lequel d'entre vous s'est déjà transporté, sans cache-misère, ni apparat? J'ai vu des touristes laiteux se précipiter et se déshabiller pour prendre la pose, ostensiblement, outrageusement, corps hilar, grossier. Mais il faut ôter davantage que ses vêtements pour danser nu. Le corps toujours reste invisible, il se dissimule sous son image. Derrière cette autre chose,
une robe de pelure de verre, sans teint. De l'autre côté du globe, les hôtes sont las des mêmes nouvelles de notre Gauloir. Il faut dire que trop de leurs enfants désormais renoncent à vivre. Et pour eux, ma présence est un mirage. Oui, je m'en vais bientôt, avec mon débile manteau de papier-monnaie et un vulgaire sautoir de ferraille, pas assez précieux ni brillant. Le joug pèse sur ma nuque. Rien n'est bon, pas plus ici qu'ailleurs. Nous vivons dans les vomissures de l'histoire. C'est l'histoire de notre rencontre, une chute. Être soi jusque dans le corps de l'autre. D'ailleurs, nos corps en savaient davantage. D'amener les croissants. La rue que je descends en courant nue sous ma chemise, percutant les jeux de figures endormies pour me jeter dans ton lit, me glisser sous ton vêtement contre toi, abasourdi de désir. Mon peuple disparaît aussi. Derrière le mur s'étend le monde, un monde flottant et instable, qu'il nous faut traverser en quête d'une mémoire impossible, car les souvenirs que nous cherchons n'existent plus. La culpabilité et le dédommagement des conciliations successives ont tout effacé de notre échec commun. La communauté humaine accumule amoureusement des dettes, des chiffres, des titres, des actes. Voilà seul ce qui nous lie. Les hommes ont des rêves de truands et des plaisirs de faussaires, arborant des costumes dégradants, obscènes et morbides pour un spectacle ennuyeux. Mon peuple est le premier de notre temps à s'être égaré. Aux belles machines luisantes ne manquent, dans ce mouroir, que le désir et l'instinct de vivre. Jure-le, je ne veux plus travailler. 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 Harnaché comme une bête, chargé d'un travail sans joie qui s'invente incohérent au service d'un souverain sans imagination, comme tant d'autres, une quasi-humanité, tourné vers le soupirail moderne de sa cellule. Les marchands invisibles dirigent le monde depuis tant de siècles déjà. Leurs victimes, malgré nous, sont messagères de leur impuissance. Ma chair n'en finit pas de se décorcher. L'histoire de cette violence, chaque fois sillonne mon corps, comme une lame de rasoir. Ce portrait me devance par-delà mes déplacements, ricane, et célèbre la détermination d'une classe assassine. La brutalité insensée d'un besoin de tenir, de retenir, d'amasser avant l'hiver, quel que soit le gibier, quoi qu'il en goûte, au présent de l'ombre. L'urgence de quitter cette ville qui précipite des enfants vivants dans la benne. J'ai suivi la route jusqu'à sa fin. Il n'est pas vrai que j'ai grandi dans l'illusion d'un monde apaisé. J'ai vu la guerre. J'étais au front. J'ai séjourné dans le dernier des autres mondes possibles, autrement violents, déclinaisons de brutalité, de corps abîmés, qui jamais ne calment la fureur des belliqueux. J'ai fait ma valise donc, acheté des images aussi qui n'ont pas résisté, flétries dans l'instant. Lorsque je frappais à la porte, ceux qui m'ont ouvert avaient l'arrogance et l'appétit des ennemis qu'ils fustigent et prennent pourtant pour modèle, afin de réécrire à l'inverse une histoire détestée et rassembleuse. À rincer de pied, revers de poing. Ils ont fait rouler mon regard, m'ont interdit de rejoindre les sans noms, au loin, attroupés.
martelant la pleine humanité dérobée à leurs ancêtres. Moi qui suis de nulle part, qui ne suis la fille de personne, je suis d'un autre peuple. L'histoire, c'est cela aussi, un héritage que l'on ne choisit pas. Celui du peuple déferlant, c'est vrai. Je serai toujours de cet essaim, s'emparant de chaque place, marquant de clous et de croix à l'encre sur une carte qui soustrait à nos yeux le reste de nos corps. La succession des ingressions dévastatrices de nos ancêtres, perdus pour perdus. Des corps ignorants, oublieux de leur fragilité, précipitent la fin d'une ère que l'on pensait glorieuse, d'une ère glorieuse, sans que l'on n'en pense rien. De nos gestes précipités, de névroses et stratégies de prédation, notre temps s'est nourri, notre temps s'est enrayé, bercé encore par l'illusion que la richesse puisse se créer lorsqu'elle grappille, brigande, détourne, s'empare et dépouille. Seulement dans un cri de guerre froide, murmurant entre leurs mâchoires serrées, les sans-noms ont jamais perçu, ne nous ont jamais perçus comme humains. Nous avons échoué à saisir leur même tourment. Trop peu de mélange alors, trop peu encore, pour laver la violence de notre histoire et de nos apathies. Avant leurs parents, les sans-noms ont compris que leur peuple disparaissait déjà, dans l'indifférence de leur jeunesse et l'impassibilité des steppes, des forêts et des pôles. De l'autre côté de la frontière, les enfants atomisés, au sang hérité de leurs ancêtres, autolâtres, pleins d'eux-mêmes, successeurs dégoûtés. Fauves de salon aux aventures vainement confortables, ennuyeuses, ils ont finalement été rattrapés par la peur que semaient leurs parents, ceux-là même qui ont cru atteindre l'éternité et qui aujourd'hui encore imaginent qu'ils seront les seuls à vivre toujours. Je suis de cette humanité sans nom. Je suis de cette administration souffrante qu'aucun ne cherche plus à nommer, de ces dieux massacrés, orphelines inconsolables, humanité perdue, au spectacle toujours reconduit d'un quelconque combat à mort. Depuis les premiers campements de ce côté du monde, la furie est ordinaire. Les crimes se sont substitués aux sacrifices sauvages. La violence du dragon reste intacte. Nous sommes les mêmes que nos ancêtres, malades de buter sur les mêmes pierres, une même souffrance incontinente. Nous inventons des occupations pour oublier chacune des conquêtes à laquelle il nous faut renoncer, bien sûr. Et nous mourrons, condamnés à expier ce que nous pensions légitime. Nous écoutons en silence monter la colère, en exhumant le mal que nos parents ont fait. Mais dans le miroir, nos victimes expient elles aussi ce qu'elles pensent légitime. Je ne connais pas la vérité. Les peuples vieillissants découvrent le supplice de l'histoire, forcés de se retirer, de renoncer à la postérité. Combien déjà chassés de nos mémoires? Je porte dans mes gènes la maladie du monde qui m'a enfantée. La révolution des possédés. J'ai pourtant cogné aux portes en hurlant à m'en faire exploser les veines aux tempes. Closes, partout. Les portes étaient closes.
dissimulant les rares humains. Était-il présent? Était-il caché, le visage collé derrière l'oculus? Humain occupé à vivre, pressé que je m'en aille, exaspéré de voir que l'on pouvait y croire encore à cette révolution des possédés, à la fraternité des pauvres. La poésie est devenue un crime. La rencontre est une passe. Mes ancêtres sont plus jeunes que moi, plus jeunes que mes enfants, qui naissent le dos courbé, fracassé déjà. J'ai quitté l'Europe pour voir le soleil danser la nuit et j'ai croisé les chasseurs aux yeux cernés.